lagi di channel Hot Celebrities. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Iris Bella tengah melahirkan buah hatinya yang berjenis kelamin laki-laki di rumah sakit ibu dan anak Bina Medica Bintaro Jumat pagi. Istri Amarzani ini melahirkan secara sesar. Sebagai suami, tentunya Amarzani mendampingi sang istri saat bersalin. Namun sepertinya tak banyak yang tahu bila aktor berusia 26 tahun ini memiliki fobia terhadap darah. Lantas, bagaimana cara Amarzani melawan problematika tersebut selama sang istri bersalin? Rupanya, suasana di ruang operasi tak semengerikan yang ia bayangkan. Makasih sama tenaga medis yang membangun atmosfer di ruang operasi. Yang tadinya saya fobia darah, tapi dokter bisa mengantisipasi itu dan membuat operasi berjalan biasa banget, jelas Amarzani. Ruang operasi diciptakan sesantai mungkin agar suasana tidak tegang. Alhasil, Amarzani bisa mendampingi Iris Bella melahirkan dengan hati yang tenang. Ada musiknya, kita ngobrol. Alhamdulillah berjalan cepat. Ruang operasi yang tak terasa seperti ruang operasi. Situasinya seru dan kami lebih tenang. Dan ternyata sebentar, gak memakan waktu lama, cuman 15 menit kalau gak salah, ia menjelaskan. Lebih lanjut, karena sempat tegang menanti persalinan sang istri, Amarzani tidak bisa tidur sejak malam. Ini terjadi lantaran ia dibayangi prosesi persalinan istri pada 2019 lalu. Sampai sekarang saya juga belum tidur karena pikiran saya terlalu jauh. Rasa was-was karena kami sebelumnya pernah kehilangan anak kembar, ucapnya. Sebagai informasi, ini merupakan persalinan Iris Bella yang kedua. Pada 2019, ia mengandung bayi kembar namun tak bisa diselamatkan karena mengalami TTC, Twin to Twin Transfusion Syndrome. Wanita berhijab ini akhirnya melahirkan lewat bedah sesar pada usia kandungan 7 bulan. Peristiwa ini sempat membuat Iris Bella dan Amarzani terpukul. Saat ini, Iris Bella sendiri sedang menjalani masa pemulihan pasca operasi. Iris sedang bed rest, di samping susah tidurnya, dia juga harus tenang agar bisa beri ASI untuk air panggilan buah hati. Ia mengakhiri.